Ürün fişe takılmış halde bu şekilde. Şuradaki tuşlardan şu açma kapama tuşuna bir kere basıyoruz. Music. Sonra şu 3 çizgi şeklinde olan ürüne bir kere basıyoruz. Tekrar basıyoruz. Düşük modda ısıtıcı çalışıyor. Ürüne basıyoruz. Bir daha basıyoruz. Yüksek modda çalışıyor şu an. Ürünün orijinal kumandası açma kapama tuşundan kapatıp açabiliyoruz. Yine Music. 3 çizgi olan tuştan ısı seçeneğini seçebiliyoruz.